Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuha na taram noksari ngasisu mayam gingay hagpotha na nabagidamag anauba Manipuri wari masa makagtang puduna lagsari wari masa sige maming masayaw daba usig wari masa sige aiba Sri Padma Kumar wari masa sige hatang taminarasi Ani suba lanjaw suloy silakle lal siya luba hanjilakle kanana mama si Howie kanana mapa kanagumbagi imong namatay manawda tarag-tarag layjabada mapuroy ba si Howie akan banong nung sina mahumhumdok raba useksing na may kaikang da na pa ibagumi kanama na amatapok sa bamasa si Howie manamda po doon laki nga sidi ihanghang na hanbatari inakairaghon ba imong kayana masak maral teng na mangkra duna nga sidi nambo masa amatang po duna yawning ba na lining oy duna hatu-hatu karakli kanagay na imong manung hup na si Howie matam ko'y na hundok duna siyelo raba mayum makay kinta duna ningkay duna layrami taru-taru thamjaba sumang telong napina kukuzeng tumlami makong wai sito na sada thakta na thamjaba haylay pambi kaya asida horami haibagi mafam yauna khangkhidre yengki-yengkibada lamhang tuhang ngakta uri matau amani kana-kanagumba phamnaiba member asaw asang kayagi pura dalal makha sanggoy awang sanggoy hojang sekpal matam amada irang langlamba ngasidi mafam masida layrami haibagi kudam yauna khangkhidre napi na lampak lamhang oy duna nupi masa singgi sanabung oy kre asomna laikay amagi manungda yum tara kullom honganarakle matam amada yum tana amagi saijinga lona rambado ngasidi tarak uri lamhang tuhang na thankre hainaw pambi kaya na sabi na balaytana makhong dapat pumduna mangli laysu kaya na hekpi sinbi na bayaw dabana makongda ngaw na kendo na tari matamamada tharo thambal thamset na yeng bada mitki kumay oiramba pukri kaya mapupanda bagi hauna sa ngasi hup na yom duna pati kom thigum uri yengki bada ahang bangagta matam amada mina layrak khulak than na layrambani khallubada pungning thok oli nong magi numidang wairamni nupa amana sumlaba uripok lamjaw da maning pang na haitharakli phayjom manjuna ba ama setli phurit hap ama litli matam koi na thangi manam tadraba koi samjet ki yakhul tadraba pharaba sam sakpham amani polumpu bagi wabaga olang thagi nung samayok na baga nupa adugi pisum amasung koida humang na irang langli sauraba tarang upo amasu makok tapuri asum lakpa na asom laikay yaurakle lambi satpa misang na mabu yeng na hawi langpaydagi thorak pa oira male ngang na hawi sarat kinakal da angang sing na sanaba uraga mahak na munna yengi sumnagi mieng da nati mapukning nung siba pukpugum uy lamjaw ginakal animakta sana hut laydo na yengi masinda suwa karangang bagum tawi lamhang tuhang yum kay uraga mangon na yam na angakpa mapok bagum tawi ngakpa danati miyeng khudingi makal-makalgi nung siba saktam supongdo i karasalaga kari ningsing laklabano yam na ngaingam daba amasung singnaba khongthangda satpa horakle adubu yeng badi amuk tokpa layte layrak konthong khudingi munna yengi karasalaga khonang asauba anigi marakta haijinkhre layrak aduda hauriba punsibana manung horaba ujaw ama ubada nupa aduna hairai loinamak mangkhrabada ngamnamak onkrabada nang tadi layramli boy saurba ingkhol amagi mamang hek yaubamaktada mahaksap lepkhre yamna nungsiba mitphamna koina yengi yumdi tekhraba sauraba yumpham matam kuina sengdok pidraba pukri napina khujeng yauraba sumang masa mareng tekthakhraba hailei pambi sing
ngaihak yenglaba matungda awang sanggoi tamna prap sangsilakle sanggoi ado mi lei haibatani bikar ama oina ure fakset bora kongu machet singna phaklang khai awang lomda paithakibana wana asini khangdana marong nga khatli mangol naide dari ado ningkhairaduna sumanga loiroi samnakri nupa ado yum adugi mayokta sap leplare yamna ngai ngamdaba singnaba amasung nungsiba khonphamda hanglai yum masibu kana leibage kana oirabano sonthangna imungdagi nupi amana khumlai kuman themgi imungna leirambado masi natra kari lawaida lanjena khiba khangbi lakpi deko mani sidani wahi ase haina mauna ha sahi kulomgi boyosa oina taubi ama taping mapan thora imungdagi taping thoraklibi nupi ado mapan da leptuna leiramba nupa ado uba maktada khangprek khangnangakhi haima nang haina hauraga wa makha tadana nupa adugi maithongda sangtek yengduna leikhi nupa adusu ibema madhabi nang aibu khangdrabara ngaihak leiraba tungda nupa aduna hairai wahi ado tabada nupi ado khanghaudana tujungi pina mit ani ado pik thankhi ayukki liglagum irang langki imungda makhutna mai khumduna sensen khre sut launa pungning nungsina kablagle khonjel ado taba bagtada nupa ado nungthok oli thamoi phaba yade makhut anina mamai khumjinduna hidan amada lukthaduna kaplami nupa ado magi manakta phamtharakle makhutna nupi adugi lawaida na hairai madhabi wana palamle da ko nangde yengu ai lakle makhutuna leiramba isingna pan hek phatok pada isen kanna senthabagum mapuroibagi nungsiba wahi ado tabada madhabi mapungning nungsiba amuk hen khraboi thamoi phaba ngamkhidre makhol thokna kablakle nupa adu sukaple makhol di thoktana pina ara sintharakle khonpham kaina hairai nang buluhong laga tha amatani nang ai tinaramba nasado prop tahawi karamna ai laina namanabaga mimanadana set chagadage khanduna langphai satpani sethan sahaningbadagi aina nangbu matam kuina thadoklore aibu waroganu wahi singaduna madhabigi thamoida siklammi pungning phaba yakhidre hairai toklo amuk hairaganu aise phungatuna sigadawre amuk tengtharakle habok nasa lakle yenguro lao nupa dusu kablakle ima handak mapokki unaba phanglaroidrane nangbo ipa ibungo nasana laibak thibana panthaugi seba phangkhidre da ko waronu asumna ngaihak animak kaminare nupi aduna nupa adubu themjilami madhabi isorgi lilani kaplaga noibe ma mapuroibagi wahi singado targa madhabi thoina hena kapningki phana haraujaba yabani matam kuina sikre khalluba mapuroiba phangjaba asidagi hena harauningai nupi oibigidi atai leitrabani adubu madhabigi mafamdadi khangba ngamdaba awaba ama thokki mamli tausilakle nupa aduna hairai madhabi sak charakta ngasi nini pura pharakle sak sakhom amata sasi thongluro nangna tappa pot singado leirai sak charaga yengsi lambana sorhon bangamdre madhabi sak thongat khre sak thongna mahak laitina puba migum yengki bomfamdagi miyeng hongba leite mapuroibada amuk yengi hik amuk kapi amuk mayang sili pitana mamai mamit irang langkre sak loire nupado makong makut hamba loiduna sakumangda sanglakle harauna wari sara duna hukke haiduna asaba sak sakho mama thangalakpa matam adumaktada nupa amana mapandagi kauduna hairai madhabi ngasidi sak onthokna lamkhre thongluro ai makhagi khura tomal khoigida paw amata haidok lukhige ko wahi ado tabada nupa ado ngaihak tumina lei makhutta paikhatlamba sak takhiba khangaude swai lawi
ꯃꯥꯙꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯎꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯥꯙꯕꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯕ, ꯆꯪꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯦꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯔꯪ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯙꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯤꯗꯨꯛꯇꯨꯅꯤ, ꯐꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯠꯆꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯇꯔꯪ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯈꯠꯂꯕꯤ ꯃꯥꯙꯕꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯙꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯙꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ꯫